mat nag pegen braouac'hus oa ar prantad peogwir oamp bet bombezadeget gant an Alamanted, war-lerc'h gant an Italianed, war-lerc'h gant an Amerikaned hag soñj mat deus ar bombezadegoù hag a blije din meus tu bennak war al levr am boa kalz a blijadur pa veze klevet ar c'horn-boud o o tassoniñ hag o lâret dimp mont er goudor hag me 'm boa plijadur peogwir e vez giz-se spered ar vugale o klask plijadur e kement tra a c'hoarveze. Ha neuze e tiskennen gant ma mamm, gant ma mamm nemetken, ma zad oa tu bennak o vrezeliañ. Hag e tiskennen gant ma mamm en traoñ e kav an ti, oa chom barzh an ti bras, ne oa ket en Aljer, e Koustantina, Constantine. Hag neuze e tiskennemp betek ar c'hraou, hag e klevemp ar bombez o kouezhañ, hag war-lerc'h pa oa echu, pa glevemp an eil taol, e pignemp en-dro betek al lojamant. Gwech ebet n'eo bet diskaret an ti, dre chañs. Hag e-giz-se emañ bet e-pad meur a vloaz. Hag ouzhpenn-se, ur wech dilestret an Amerikaned ne oa ket a voued ken, neuze e oamp holl o kreviñ gant naon. An Arabed kalz gwashoc'h evit ar C'hallaoued. Ar C'hallaoued c'hoazh a c'halle prenañ traoù peogwir o devoa argant, a c'halle prenañ traoù ba'r marc'had-tu. Ar marc'had-tu, peogwir n'oa ket moaien d'ober mod all. N'oa ket a voued, n'eus ket kalz a voued en Algérie, hein, da lâret. Hag ouzhpenn-se e oa bet ur bloavezh fall, oa bet re a sec'hor ha neuze ne oa ket deuet mat ar gounidigezhioù. Hag an Arabed a varve a-vil-vern gant an naon spontus. Neuze em eus miret, em eus dalc'het soñj ivez deus an Arabed vihan, ar re aon din, peogwir e oant treut gagn, lous hag atao kelc'hiet gant kelien. Ar c'helien a zeue war o fasoù da zebriñ a-loustoni. Hag evel-just e oant giz-se, peogwir n'oa ket a labour evite, da lâret eo, komz a ran deus ar vugale, deus an Arabed vihan, n'oa ket a labour evit o zud, n'oa ket a voued forzh penaos. Neuze e oa tout ar vugale-se o vervel gant naon war an henchoù. Ur prantad spontus hag skoet oan bet memes tra. Daoust n'oan ket spontet evidon ma-unan, memes tra e oan un tammig spontet da welet na, na trist oa o stad gant ar vugale-se. Hag erfin tout, hag e war-lerc'h ne e paouezin da gomz diwar ma fenn memes tra, met se zo evit krouiñ an argelc'h ma peus c'hoant, pa fin tout, oa echu ar brezel e 45. Neuze oa bet sinet an armistice etre mat Gallaoued zo zon Amerikaned ha Rusianed eus un tu hag Alamanted eus an tu all. Ha neuze e oa bet ur gouel bras en Algérie giz e-lec'h all. Hag moarvat 'moa ket chañs peogwir d'ar mare-se, d'ar mare-se oan bet kaset gant ma mamm, e oa atao gant ma mamm evel-just, ma sad n'oa ket distro c'hoazh deus ar rejimant. Hag ma mamm 'noa kaset ac'hanon war ar maez. Peogwir oan klañv-bras, dre forzh dibi nebeut ha dibi traoù fall, oan kouet klañv-bras, neuze ar medisin voilà, ma mamm oa dav kas din war ar maez. Neuze e oan bet kaset war ar maez da blec'h a gav deoc'h emañ kichen Sétif, da lâret e-lec'h resis zo bet an dispac'hadeg gant an Arabed e 45. Hag evel-just war ar gwir gant an Arabed, hein, marteze 'peus klevet komz deus darvoudoù Sétif, hag a zo bet spouronus a-walc'h an Arabed e fin ar brezel o deus goulennet justis gant Bro-C'hall. Peogwir e oant bet mui pe vui emaoc'h o filmañ ac'hanon aze? N'eus ket... Moc'h a-du, emañ Oh ya, n'on ket en, met n'on ket o c'hortoz. Met ur film zo 'barzh. Ya, ya, c'est... Matre. Da oa din goût, c'est tout. Ya, An Arabed oa aet skuizh memes tra peogwir diwar ouzhpenn kant vloaz e oant esploatet e korvoet giz 'vez lâret e brezhoneg mat mui pe vui gant ar C'hallaoued a oa anzav an traoù giz ma oant hag e oant o c'houlenn da vihanañ bout sitoianed giz ar re all hag ar gwir-se ne oa ket bet roet dezhe da goût tud an Union française ne oant ket sitoianed nemet hiniennoù zo. Da skouer, Yuzevien an Aljeri oa bet roet da sitoianded dezhe evit ba ya, evit klask lakaat un disrann etreze hag an Arabed hag evit klask gounit kalon ar Yuzevien. Se oa politikerezh hein. Met al lod brasañ deus tud an Aljeri ne oant ket sitoianed, ar re-se oa un tammig giz gwechall-gozh, en amzer ar Romaned, ar Varbared. Hag an Aljerianed e fin ar brezel o deus goulennet justis, o deus lâret ma goude-holl, ni 'neus graet brezel evit ar C'hallaoued, perak ne vefemp ket sitoianed giz ar C'hallaoued? Ha neuze o doa graet ur mell manifestadeg e Sétif, e Sétif. Ha petra? An arme, an arme gall a oa war ar plas evel-just peogwir evel a ouzoc'h e oa bet aloubet Bro-C'hall gant an Alamanted. Ha neuze lod eus ar C'hallaoued, lod eus ar soudarded gall a oa en em dennet en Afrik. Hag aze e oa deuet an Amerikaned da sikour anezhe hag mat un tamm mat eus arme Bro-C'hall a oa war ar plas en Aljeri. Ha petra en deus graet an arme gall? Tennañ a-daolioù fuzuilh war ar vanifesterien. Pezh a oa ket d'ober moarvat, rak re oa re ha neuze diouzhtu war-lerc'h zo bet an dispac'hadeg war ar maez tro-setif. Ha setu an dud eus ar bobl o kemer armoù d'o zro hag o klask lazhañ an Europeaned a oa o chom ar c'horn-se deus an Aljeri. Ha me oa e-kreiz, ha neuze e kleven hag an arme c'hall a gendalc'he evel-just da gastiañ ar re oa en em saet hag ar c'hirri-nij a droe a-us d'ar vro o leuskel bombez war ar c'hêriadennoù bihan lec'h ma oa Arabed o chom ha me a gleve ar bombez o kouezhañ. Ha dav, ha dav, ha dav. Ha neuze souezhet-bras peogwir daou zevezh a-raok oa bet lidet fin ar brezel. Me ouie mat petra a oa bombez peogwir oa bet oa bet losket koulz lâret war ma fenn a-raok, met aze klevet koulskoude oa ar ne gomprenet ket, neuze e c'houlennen gant ma mamm perak e klevomp c'hoazh bombez. Ha ma mamm a lâre din, oh aze 'peus ket netra da zoujañ, ar bombez-mañ zo bombez mat, ar re-se zo bombez gall. An arme gall tennañ a-daolioù fuzuilh war ar vanifesterien. Pezh a oa ket d'ober moarvat, rak re oa re ha neuze diouzhtu war-lerc'h zo bet an dispac'hadeg war ar maez tro-setif. Ha setu an dud eus ar bobl o kemer armoù d'o zro hag o klask lazhañ an Europeaned a oa o chom ar c'horn-se deus an Aljeri. Ha me oa e-kreiz, ha neuze e kleven hag an arme c'hall a gendalc'he evel-just da gastiañ ar re oa en em saet hag ar c'hirri-nij a droe a-us d'ar vro o leuskel bombez war ar c'hêriadennoù bihan lec'h ma oa Arabed o chom ha me a gleve ar bombez o kouezhañ. Ha dav, ha dav, ha dav. Ha neuze souezhet-bras peogwir daou zevezh a-raok oa bet lidet fin ar brezel. Me ouie mat petra a oa bombez peogwir oa bet oa bet losket koulz lâret war ma fenn a-raok, met aze klevet koulskoude oa echu ar brezel ne gomprenet ket. gant ma mamm met perak e klevomp c'hoazh bombez. Ha ma mamm a lâre din, oh mais aze 'peus ket da zoujañ ar bombez-mañ zo bombez. Skoatet e korvoet giz bet lâret e brezhoneg mat. Mui pe vui gant ar C'hallaoued a oe anzav an traoù giz ma oant. Hag e oant o c'houlenn da vihanañ bout sitoianed giz ar re all. Hag ar gwir-se ne oa ket bet roet dezhe da goût tud an Union Française ne oant ket sitoianed. Nemet hiniennoù zo. Da skouer, Yuzevien an Aljeri oa bet roet da sitoianed dezhe evit ba ya, evit klask lakaat un disrann etreze hag an Arabed hag evit klask gounit kalon ar Yuzevien. Se oa politikerezh hein. Met al lod brasañ deus tud an Aljeri ne oant ket sitoianed, ar re-se oa un tammig giz gwechall-gozh, en amzer ar Romaned, ar Varbared. Hag an Aljerianed e fin ar brezel o deus goulennet justis, o deus lâret ma goude-holl, ni 'neus graet brezel evit ar C'hallaoued, perak ne vefemp ket sitoianed giz ar C'hallaoued? Ha neuze o doa graet ur mell manifestadeg e Sétif, e Sétif. Ha petra? An arme, an arme gall a oa war ar plas evel-just peogwir evel a ouzoc'h e oa bet aloubet Bro-C'hall gant an Alamanted. Ha neuze lod eus ar C'hallaoued, lod eus ar soudarded gall a oa en em dennet en Afrik. Hag aze e oa deuet an Amerikaned da sikour anezhe hag mat un tamm mat eus arme Bro-C'hall a oa war ar plas en Aljeri. Ha petra en deus graet an arme gall? Tennañ a-daolioù fuzuilh war ar vanifesterien. Pezh a oa ket d'ober moarvat, rak re oa re ha neuze diouzhtu war-lerc'h zo bet an dispac'hadeg war ar maez tro-Sétif. Ha setu an dud eus ar bobl o kemer armoù d'o zro hag o klask lazhañ an Europeaned a oa o chom ar c'horn-se deus an Aljeri. Ha me oa e-kreiz, ha neuze kleven hag an arme c'hall a gendalc'he evel-just da gastiañ ar re oa en em saet hag ar c'hirri-nij a droe a-us d'ar vro o leuskel bombez war ar c'hêriadennoù bihan lec'h ma oa Arabed o chom ha me a gleve ar bombez o kouezhañ. Ha dav, ha dav, ha dav. Ha neuze souezhet-bras peogwir daou zevezh a-raok oa bet lidet fin ar brezel. Me ouie mat petra a oa bombez peogwir oa bet oa bet losket koulz lâret war ma fenn a-raok. Met aze klevet c'hoazh ha koulskoude oa ur ne gomprenen ket neuze e c'houlennen gant ma mamm met perak e klevomp c'hoazh bombez. Ha ma mamm a lâre oh mais aze 'peus ket netra da zoujañ ar bombez-mañ zo bombez mat, ar re-se zo bombez gall. kalz diwezhatoc'h. Ha skrivet eo bet Hag pezh a soñjen trakin eo, ba ya, marteze e vin lazhet, an dra-se ne ra ket drouk, hein, lazhet, ha war-lerc'h e vin war baradoz, an Doue, hein, bon. Hag ya, neuze am boa kousket mat, kousket flour ha tout. Hag an deiz war-lerc'h, ben ne oa ket deut, ne oa ket deut an emsavidi hag e oamp bev. Bev, bev ha fresk. Hag ha setu, d'am soñj eo deuet mennozh ma romant deus an darvoudoù-se hag a oa c'hoarvezet din pa oan bihan tout. Me soñj eo deuet mennozh ma romant deus, deus ar bloavezhioù-se. Met evel-just eo bet skrivet ar romant kalz, kalz, kalz diwezhatoc'h. Ha skrivet eo bet, echuet eo bet war al lennan, war ar bajenn ziwezhañ, E 83. Hag komañset eo bet e 77. Da lâret eo ar ger kentañ zo bet skrivet lakaomp ouzhpenn 30 vloaz war-lerc'h an darvoudoù emaon o paouez kontañ deoc'h. Met aze D'am soñj e oa deuet ar mennozh-se deus pezh a vefe ma buhez peogwir n'eus burzhud ebet e-barzh ur gevredigezh. Tud deus rummad ma zud pe tud deus rummad ma zud-kozh a oa bet stummet hervez spered an Trede Republik. An Trede Republik a oa petra? Trede Republik a oa ur republik gant ur pal degas ar sevenadurezh er bed a-bezh. Ar memes mennozh zo bet kemeret en-dro gant ar Rusianed war-lerc'h. An URSS a oa e soñj ivez degas ar gomunistiezh er bed a-bezh. Peogwir e soñje dezhe e oa emdroetoc'h o c'hevredigezh eget ar c'hevredigezhioù all hag e oa dav dezhe degas neuze ar wirionez d'ar bed a-bezh. Met ar re gentañ a oa bet ar soñj-se gante e oa ar C'hallaoued. Ar C'hallaoued, da'm soñj. Ar C'hallaoued, da gentañ Da vare an Dispac'h Bras, pa p'o doa klasket dija digas an dispac'h d'an Europ a-bezh, hag war-lerc'h an Eilvet Republik hag an Trede Republik o deus kemeret en-dro ar memes soñj. Penaos e oa ar Republik ar stumm emdroetañ, ar stumm modernañ deus an demokratelezh, hag e oa dav d'ar C'hallaoued peogwir o doa krouet ar Republik modern, peogwir o doa krouet ur lennegezh puilh ivez, e oa dav dezhe digas ar sevenadurezh o doa krouet war an dachenn lennegel ha war an dachenn politikezh, politikel d'ar bed a-bezh. Hag mat, moarvat hon zud hag hon zud kozh zo bet stummet e-giz-se. Met ma rummad-me n'eus anvet traoù all. Traoù all. Hag an traoù zo buan-tre. Pa soñjer n'eus ket mui deus an URSS hiziv an deiz. Piv 'nije soñjet se dek vloaz zo? N'eus ket mui de N'eus ket mui deus an Union française. Piv 'nije soñjet se 40 vloaz zo? An traoù zo aet buan-buan-tre war-raok. Buan-tre war-raok. Hag me wele deus an tu se n'eo ket komz diwar ma fenn, se zo lâret deoc'h petra oa pal ar skrivagner. Hein. Met me wele deus an tu ma zud ha ma zud-kozh a oa intret gant rakvarnioù mod-kozh. Koulz lâret deus ar c'hantved diwezhañ, pe deus penn-kentañ ar c'hantved-mañ. Ha deus an tu all, dre ma kosaen, e welen ar re yaouank o tont. Ar re zo deuet war-lerc'h 78, da skouer. Hag evit ar re-se, ben, oa echu pell zo gant an Union française. Ar re-se oa aet kalz pelloc'h c'hoazh evit an URSS, evit ar gomunistiezh, hag int a lâre dija oa an dra gozh deus komunistiezh an URSS. Hag neuze me soñje deus an tu, ma poent bras reiñ ma zestenniñ-me deus ar gevredigezh 'meus anvet. Pa ne vije nemet evit en em justifiañ e-keñver ar re gozh, met poent bras eo ivez kontañ d'ar re yaouankoc'h hein, petra eo bet an testeni-se? Peogwir ne lâret 'vez an istor a zeu en-dro, ya, met ne zeu morse en-dro er memes mod. An testeni o deus anvet an dud deus ma rummad ne ne zeuio ket en-dro er memes mod. Ne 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 c'hoarvez ket diwezh. Hag setu neuze moa soñjet 'vefe kentelioù d'ar re yaouank e gwirionez oa gwir ganin peogwir e vez gwerzhet mat al levr. Mat, neuze bremañ lâret deoc'h buan-ha-buan petra zo 'barzh benn ar fin. Ar soñj 'm eus bet eus al levr ha war-lerc'h 'm eus krouet ar romant. Neuze petra eo senario ar romant? Mat, da gentañ tout, an haroz pennañ a zo heñvel a-walc'h ouzh pezh e oan-me. Da lâret eo kontant neuze bugaleaj ar paotrig-se Constantina en Aljeria hag all, hag e kontan ivez penaos e oa bet darbet dezhañ bout lazhet gant bandennoù armet ha tout. Hag an Nicolas-se memes tra tamm-ha-tamm a dap hor personelezh dezhañ e-unan, da lâret eo 'm eus klasket giz ma lâran doc'h tuchantil, 'm eus klasket krouiñ tudennoù. Ha tamm-ha-tamm an Nicolas-se 'neus kemeret ur personelezh dezhañ hag 'neus bet ur vuhez neuze dioutañ e-unan hag a oa disheñvel a-walc'h deus pezh eo bet ma buhez. Daoust ma 'm eus lakaet anezhañ da vevañ darvoudoù am boa bet test deus oute. Mat. Neuze, setu emaon o vont marteze ma ne gavit ket re hir o amzer, emaon o vont da lenn bommoù bihan eus al levr evit lec'hiañ an haroz pennañ dreist-holl hag an darvoudoù. Pa oa Yann Flamm, Nicolas oa chom neuze en Algérie, hag aze e wele Bretoned en-dro dezhañ. Hag eñ 'noa komprenet traoù zo dija, penaos er bed-mañ e oa aotrouien, C'hallaoued, C'hallaoued oa aotrouien. Hag tud dister, an Arabed. An dra-se 'noa komprenet dija. Hag etre an daou oa ur bobl all, ar Vretoned. Ar Vretoned. Hag eñ oa en em goulenn petra oa ar re-se. Là e oa bet dezhañ e oa Breton. Hag eñ a gave drol, eñ a glaske goût petra oa breton. Marteze e oa un dra bennak giz yuzev, peogwir en-dro dezhañ oa yuzevien ivez. Hag a oa Gallaoued daoust na oant ket Frañsicien. Pe a oa Frañsicien daoust na oant ket Gallaoued. Mat. Hag ar Vretoned oa un tammig memes mod, Frañsicien met pas Gallaoued. Neuze eñ a oa klask goût petra oa bout breton, marteze e oa ur relijion ispisial, hag eñ a oa o klask goût. Neuze e lâre Breizh a ranke bout ec'hon-meurbet ha puilh bugale, rak e pep lec'h e vize Bretoned o ruilhal o bouloù. E Keraljer e fonnen ar muiañ. Ha diouzh am boa klevet, a lâre Nikolaz, en em dolpen alies da ganañ, da zañsal, da c'hwezhañ er beuz, da wiskañ koef pe tok, E-ser lipat gwin sof-kont war a lâre an teod fall, petra 'rer? Chist ne vize ket kaeet da brenañ en tu-mañ d'ar mor, hein, en tu-mañ d'ar mor da lâret en Algeri. Hag souezhet a-walc'h e oa hag n'en doa ket c'hoant da vout breton. Eñ a eñ a gave diaes bout breton peogwir goude holl e vefe kalz aesoc'h bout gall da vat. Hein. Hag ur wech neuze he dad 'noa lâret dezhañ ben setu ni zo vont ar bloaz-mañ se oa war-lerc'h ar brezel evel-just echu ar brezel ha tout e dad 'noa lâret dezhañ mat ar bloaz-mañ emaomp o vont da dremen hon vakañsoù e Breizh pe emaomp Emaomp o vont, giz vel ar brezhoneg mat, emaomp o vont da Vreizh da dremen hon vakañsoù. Ha neuze giz-se e soñje Nicolas, ya, marteze e ouien petra, petra e Breizh ha petra e ar Vretoned da vat. Ha neuze oa stad ennañ memestra peogwir n'eo ket alies e c'halle kristenien an Aljeri, Europeaned an Aljeri, mont en tu all d'ar mor. Ker e vize ar c'harr-nij, ker a-walc'h ar vatimant ivez, hag ne oa ket boaz an dud c'hoazh da vont da dremen vakañsoù.